Chyitdap ai Wunpawng myit zu i banshoq bang ngwi ngwan wangzan ni kaw shang ga, 2022 zan June 21 nyi Laiza TV mai Zaiwa dang e ludang hpe le, ngu Lahpai Zau Tu mai shit kyaw law bra ngut ai. Ahkui shit kyaw law ra wa ludang hpe gi, majan ludang, Mai Ja Yang wa maw ma ya hpyen nya pat jasan e Mu Wang Nyi Zo ngut e ludang, Pawngban Group online htuq bang hpung hpe mai masat 36 dap zung shut chi mawan htuq bang byi nyi e ludang hpe le shit kyaw law bra ngut le. Wunpawng Bingdan Shanglawt Gyedap, KIA masat 1 dap maw, masat 10 dap zung, Zanan Lang Zampun ma, June 20 nyi napsun 5 hkying chyan le, Myen gye gumshem dap e KIA gye hpung hpe bik lum e hkyau jaw e ngut le. Sumpra bum hkyam shut mai gyaw lo e Myen gye gumshem dap e Pyithu Sit Chawmpawng gye hpung hpe KIA up hkawng mau shut chun daw lo e yan mai, Zanan Lang Zampun ma KIA gye hpung hpe lawm hum bik e mai bik lum lo e ngut mu, bik lum e ma Myen gye gumshem dap e Pyithu Sit gye zo ra-am shi hui e hkyau wo se yu ra. KIA masat 2 dap maw, masat 43 dap nawng dap zung ma le, hau napsun 6 hkying chyan kaw ma, Lidu hkyau chang kawng ra wa hkyam shut chun daw lo e Myen gye gumshem dap Khamaya 390, Khalaya 86 Chawmpawng gye wum yashaw kaw baw e gye hpung hpe le lang, Namphyek wa um ma KIA gye hpung hpe bawm e lawm hum bik e hkyau jaw e ngut le. Bawm e lawm hum bik hui e htang, Myen gye gumshem dap hpung hpe awi ayam shut laknak tiq kaw bik lam e htaw agaw, napkyaw tum 9 hkying kaw mai tingkawk Myen gye gumshem dap Khamaya 382 dap e Namphyek gye dap Khamaya 390 dap hpe mai lai e lai lo mawdaw sengge banshoq le myi hkum taw e hkyau jaw e ngut le. KIA masat 9 dap maw, masat 26 dap zung, Nawng Lut wap, Mai Nawng hing maw awi ayam ma le, June 20 nyi nyikang 12 hkying chyan kaw ma, Myen gye gumshem dap Khamaya 111 e Khalaya 42 Chawmpawng gye hpung hpe KIA gye hpung nyi e jaw shut gye so so wang lo e yan mai, KIA gye hpung hpe lawm hum bik e mai bik lum lo e hkyau wo se yu ra. Bui Htaw wap ginchawq Mai Ja Yang wa maw hkau hkuzan mai pat jasan mu zo le dum zui nyi e ngut e hkyau pat jasan komiti hpe mai wo se yu ra. Mai Ja Yang wa maw hkau pat jasan komiti mai wa lawk komiti hpe chawmpawng mu kut e hkyau lawk hkang ma e ramma hpe le pat jasan komiti hpawng byi e hkyau kut mu, nya dawn pyam byi e hkyau le kut nyi e hkyau Mai Ja Yang wa maw pat jasan komiti mu yumsing su wun maw Hpadau Nan Naw tai ra. Mai Ja Yang muklum kata kaw gaw ngai nang kaw nnan du wa shi le gaw, lusha masha ni loi law ai rai jang e, anhte nang kaw e kata lam kaw e dut sha ai ni zawn re ni loi li nga ai. Rai timung, ya law law se gaw anhte Mai Ja Yang muklum kata kaw gaw ndai dut ai zawn re, lusha ai zawn re ni hpe gaw, law malawng gaw anhte rim ahkyak la ai zawn re, dawn jasan ya zawn re ni gaw anhte tatut dingyang galaw nga hku re. Rai na, ya nang muklum kata kaw gaw, ya gaw lusha ai masha jaw loi li naw nga i, dut ginlen taw nga ai lawban ngu na madang rai hkra rai na, dan re gaw n nga daram rai sai ngu hpe mu mada ai. Lai lo bei 2020 zan mai ge Covid ana e ge majan amyu myu e yan mai pat jasan mu zo le byam naw taw e hkying, wa maw hkau nya aja ja zo shu e minbyu gyai myaw lo e yan mai, hkuzan pat jasan mu zo le dum so kut e lo e hkyau, wa maw hkau nya aja ja ung zo ung shu nyi e byu gyai yawm lo e je nyi be hkyau dum so tai e mai wo se yu ra. Mai Ja Yang wa maw ge ahkui u Myen ming asuya up hkang jaw ngut e nya aja ja le wang lu wang lang wo ung zo e jaw e chyang dik e loi je e chyang dik e yan mai, wa maw hkau pat jasan mu kut nyi zo ngut kalang, loi je shut e mu hkau shu e byu nyi e hkyau, wa maw hkau nya shu e byu rayuy lang anyi lo shaw kut ra matu ge wi hkye e ngut e hkyau pat jasan komiti mu yumsing tai e mai wo se yu ra. Wunpawng Bingdan Shanglawt Gyedap, masat 6 dap maw, masat 36 dap zung shut, Pawngban Group online htuq bang hpung mai hi hkyau ma ra cha nyi e chi mawan hpe le htuq bang chyung hu byi e hkyau Pawngban Group online htuq bang hpung bang tai lo e mai wo se yu ra. Pawngban Group online htuq bang hpung mai ahkui le su htuq bang chyung hu byi e hkyau le Pawngban Group online htuq bang hpung hpawmyi Karing Seng Bu tai e ngut le. Hpyen yen madung tawn ai. Nambat lahkawng hku na gaw anhte shawng lam myu tsaw share ni a matu madung tawn ai. Nambat masum hku na gaw ndai hpyen yen machyi masha ni i hpyen yen yen nga hta n-ga machyi makaw ana zinli hkrum hkra yang ma, anhte ni gaw dangdi dangdep ai daram, anhte hpe karum hpyi wa ai lam nga jang gaw, karum hpyi wa ai hkum gu dyak shagu hpe gaw karum jaw ya ai hku re, law tim shau tim mung anhte karum jaw shang lawm ga ai. Shonglam myu tso share ni má hkala nba machyi makoq hkrum yang má i, anhte hpe karum hpyi wa ai lam ni nga jang má, anhte na hkrup ai lam i sawng ai lam ni na jang má, karum n hpyi timung anhte gaw karum jaw ya ai hku re. Lailo be ahkying pe ma gi karum dung lo ai gye yen dabang hi hkyo pe ma ngun ze pe le byu yang e je htu bang ai nghut kôlang, 2022 zan mai gi masa amyu myu a yan mai htu bang ze pe le lai byi ladat e za kut e hkyo dum so tai ra. Lam naw hkrang ai ten gaw hpyen yen shagu de e kahkrang na, shanhte a ra ai lam ni hpe e karum jaw mat wa ai, maga mi de maga mi i a le ja, dai hku na shinggrup kawan karum hkawm ai hku re. Ya ndai lam n hkrang mat ai, ya 2 ning jan i 3 ning ladu hkrum wa ten kaw na gaw, anhte hpyen yen hpe ma n lu kawan mat ai, rai yang e anhte gaw ndai nbung zinghkri dawdap kaw sha anhte karum hpyi wa ai laika ni du wa jang gaw, dangdi dangdap ai daram anhte komiti salang ni hte jahkrup rai nna, group shagu na woi awn taw nga ai ni hpe ma tsun shana jahkrup pawng ban rai nna, group kata kaw e karum hpyi laika ni bang rai nna, jawm kahkyen la rai nna karum jaw ai lam ni sha galaw mat wa lu ai hku re. Pawngban group htu bang hpung bang gi gye majan e yan mai wui hkye hui nyi e bang e hi hkyo ma shakut mu wui hkye nyi e gye zo pe asak ap nong mu myit nyi e yum byu wui e matu e gungdu hkyi lo agum lo mu wui hkye nyi e bang matu myit myo byu lui online htu bang hpung hpawng e hkyo wo se yu ra. Chyitdap e Wunpawng amyu zo wui e, Laiza TV mai Zaiwa dang e ludang pe le bat htoq 3 nyi eq bat htoq 6 nyi min Jinghpaw dang e ludang ban shit kyo htang shit kyo byi nyi za nghut le. Laiza TV le wu mo byi nyi e chyitdap e Wunpawng amyu zo wui banshoq bang ngui ngawn wangzan nyi kô shang gaq o.